Wel, da ni trwad i ail rownd Gwpan Cymru. Hapus efo'r perfformiad iddo? Do, overall, reit hapus, oedden ni'n gwybod, oedden ni'n gwybod llawer amdan Lex, ond hynna sy'n beryg weithiau, especially pan mae'n gêm gwpan. Felly oedd rhaid i ni'n siŵr oedden ni'n switched on trwy'r gêm. Dwi'n meddwl i gychwyn yn iawn, oedd y tempo, pasio, reit da i ddeud oedd y caed, socian ar ôl y glaw gofyn ni, ond methu cyfleoedd yn dechrau lle, sy'n ni'n gallu fod 3-4 gol i fyny ac wedyn conceidio gol, which oedden ni bach yn siomedig efo, ond dwi'n meddwl nath ni ddangos cymeriad eto tymor yma i ddod yn ôl a oedd lwcus oedden ni 2-1 i fyny just cyn half time. Doedd i ddim yn panic stations ar ôl y gol gyntaf chwaith? Na, doedd i ddim, fatha ni'n deud, efo'r cyfleoedd oedden ni wedi greu, oedd os ni wedi bod 3-4 gol i fyny, felly rhywun peth oedden ni'n gorfod wneud oedd regrwpio, dal i ni beth oedden ni'n gwneud, pasio fe tempo, a lwcus gathon ni rewards yn diwedd. A dead ball expert sgorio eto heddiw. Gath i deflection bach? Do, gath i deflection bach, ond cos oedd i mor agos, o'n i'n methu mynd dros y wal, felly nes i penderfynu mynd am pŵar, a nes i weld o'n stepio yn ôl ar y lein y munud ola, o rhaid o'n i droed allan, ond lwcus iddyn ni. Which dwi'n meddwl oedd y gêm edrych oedden ni gael gymaint o look at hynna, ond lwcus iddyn ni, nath deflection nath i fewn i gol. 10 gol, sy'n ma'n ymlaen, ia? 11. 11, sori, neitha. Dwi'n cyfri nhw bol. O, dwi'n siŵr bod chdi. Mae'n mynd yn dda ar y chwrna beth ydy. Di. Reit, ti'n meddwl, gathen ni rhediad da ofnadwy yn y cwpa yma tymor dwytha. Beth ti'n meddwl sy'n ni'n sgael yn eitha tro yma bysa? Fysa, dyna sy'n bwysig. Targed ni ydy fedra ni fynd un step yn pellach, felly oedd hi'n bwysig heddiw. Be bynnag oedd perfformiad. Jyst ni be bynnag oedd ni'n gorau i mi siwr bod ni'n yn y het i'r o'n nesa. A pwy sa'ch di licio yn yr o'n nesa? Dwi'n meddwl, efo y ffom da ni ar y funud, fath o da ni wedi cael TNS yn y World Cup, da ni ffansio yn mynd i fanna a creu upset, felly rhywun ar y diwrnod, da ni wedi gwneud gyda rhywun. Na bo, gres. Diolch dyn ni. Diolch ar bol. Diolch.